Хӑйне евӗрлӗ, ыттисенни пек мар, шашка тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗк тупма йывӑр халӗ. Чылай ҫӗрте вӑл питӗ хаклӑ. Кӗрӗк тӗнчи ярмӑрккӑра вара темӗн тӗрли те пур. Унсӑр пуҫне ҫак япалана кашниех туянма вӑй ҫитерӗ. Тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр. Хӗллехи сивӗ ҫанталӑкра ӑшӑ тумтир тӑхӑнма пурте ӗмӗтленеҫҫӗ. Пикесем хальхи вӑхӑтра ытларах шашка тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗк туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах паха тирлӗ, тӑхӑнма меллӗ тата сивӗ ҫанталӑкра ӑшӑтакан кӗрӗк тупма йывӑртарах халӗ. Чылай чухне сутуҫӑсем тавара лайӑх фирма ҫӗленӗ тесе улталаҫҫӗ. Ҫитменнине ӑна хаклӑрахпа сутма тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗрӗк тӗнчи ярмӑрккара вара паха тиртен ҫӗленӗ кӗрӗксене ҫеҫ сӗнеҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансене вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкара, химиксен культура керменне чӗнеҫҫӗ. Вӗсене кӑрлачӑн 21-мӗшӗнчен пуҫласа нарӑсӑн виҫҫӗмӗшӗччен йышӑнӗҫ. Ярмӑрккара 2000 ытла тӗслӗх. Чаплӑ та хитре кӗрӗксем куҫа илӗртеҫҫӗ. Сутуҫӑсем сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ тумтире те сӗнеҫҫӗ. Ӑна туянсан хӗллехи шартлама сивве аванах чӑтса ирттерме май пур. Ярмӑрккара 40-мӗш размертан пуҫласа 72-мӗшченех пур, хаксем ҫыртмаҫҫӗ. Сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗреке 9000 тенкӗпех туянма пулать. Кӗрӗксен ярмӑркки пурне те хапӑл. Адресӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хули, Винокуров урамӗ 12-мӗш ҫурт. Вуннӑран пуҫласа 19 сехетчен ӗҫлет.